Ari dasar pertama kitai Iban ditu semua tu ari lanya nyin minta tanah tu enggau maloh semaga tu biak riang diatu. Tanah tu diberi lalu tajau sai tajau nya kuching negi ti bisi apa deh negi meda meh bilik sepa deh puluh nya. Nya bila judan. Kami agi leba apai ku tadi menantu agi judan indai ku anak nya indai ku ban apai ku gaya nya ya meh nya rumah penyu rimbe. Oh nya tadi. Oh nya rumah penyu rimbe. Jarang kau diatu agi. Oh ake apai ku nya Oh. gayau. Nya angkat nya cerita tu. Oh. Tau kitai sehari tu tadi. Meri nyadi kitai kereja sehari tu kami udah berandau dulu tiap ditu ne. Untuk keluarga iya atau baka uchu icit kami perlu itu iya nyadi setua pengikit kita nya udah nyuot iya. Jadi laban iya ke ti enda ditanda iya nya enda temu enda temu dini enda judan. Laban meri ditanda ku nya utai nya penting amat ditanda. Laban iya suba ari dasar pertama Kitai Iban ditu semua utai tu ari lanya nyin minta tanah tu enggau maloh semaga tu biak riang diatu biak sida kumang nya tentu nama tadi semagat tapi semua ulap ho tadi anak buah iya magang sigi anak Itu iya icit iya ke diatu. Kitai enda bida lah enggau iya ke sida dulu. Iya semua keturunan iya tapi nama semagam bukan nama tingung nya nya reti enda deh. Semua keturunan orang migai anak buah. Nya meh kami tu nadai kitai semua uhh bulih menua tu bulih menua siti tu. Minta enggau serius, minta enggau manah. Uhh. Ukai minta noi. Laban menua tu tai udah ditinggal sida iya pulai ku lepau. Uhh nya meh ari suba tadi urut wai suba sida ti burung sida sida tu inya inya utai iduan. Jadi nya kereja nya tu meri menua tu. Enggai nya tu ngiga pengidup kitai. Meda menua tu badas. Lalu madah ke Jordan. Bisi menua badas dian nya. Menua kami. Ba semua utai nya. Nya nadai orang iya. Maloh. Ulih enda kitai minta nya. Sida iya berandau dia menua nya di Sungai Ambau ni. Randau malas tu. Meri kami. Sesi pesau kami ku malai meng engka suba aku tu merintah unggal meh kita kamah nya. Tapi kita endang digai utai baka suba endang digai endang ngira ka bejabong panjai bedilang besai. Reti iya sebut ne tadi anang bebunuh agi anang ati jai agi. Ti kita ngiga pengidup ngiga kenyamai kena nerima pia ko ne. Enda kami diatu dan enda nya. Kami tu sigi ngiga jalai idup, ngiga jalai nyamai, ngiga jalai ngidup sampai anu tu pia meh ti junan. Ngambi ku ngai bil da dia tanah ulih semua utai ari nanga sampai enti ke dek empu uhh dek empu menua nya. Enda buah dia kelia meh kita kita nya semua pindah dia kita nya empu iya. Antu kita empu antu badah antu jai kita empu iya iya ko ko malin man engka nganu ake judan ni iya agi nyadi pateh tu ba tu malin pe judan tu agi nyadi pateh nyu datai itu baru nyadi tembu judan suba pateh judan nya ari nya minta nya ku nya ko cerita bulih menua tu um jadi cerita terakhir iya riang. Riang nya taun 68 sekitar bulan tiga meh enta. Iya kitu nyambung jaku nya baru. Bala kanto enta deh aku besungu ti ri kami nya. Nyu pindah nyu pulai ke Batang Maloh dia. Diserah ke baru diserah ngagai ke Mugang. Apai sida ti ramping nya apai aki kidau becerah seriang mu iya dek unggal ku dek ditu. Tanah tu ngede orang tu udah pindah udah nadai sungai ti tu dek empu nya. Ari nanga entu empu deh nginya baru nya. Entu dek munggal empu iya ku riang. Saoi siti. Siku mensia nyemat deh pindah, pindah meh siku mensia bedau ditu siku nama keluarga bedau ditu iya empu tanah tu iya ku riang nih terakhir iya nya tu ti ameh pulai kami baru tu ti kita ameh nadai orang kita ameh pindah kini kita pindah agi tanah tu pulai kami baru menua tu iya terakhir ari suba nya tu ari suba aku pulai kin baru tanah tu diberi. Lalu tajau sai tajau nya kuching negi ti bisi apa deh negi meda meh bilik sepa deh ku luh nya. Nya bila judan dia pigai huai adah. Nya nya bisi guchi besai iya meh nya. Bukti iya ni ti. Meh tanah lalu meh guchi. Tu guchi tu tembayan tu. Tu ngalih meh engga tu. Empu deh ngambi dia enda ulih angkat ngetu. Mun nanam dia ditu aman aman. Ngambi enda pindah agi. Nya ku pesau iya. Nya meh sampai mbe uti ku. Em. Mayuh enda nemu orang kiang nemu jaku nya. Kami agi lebuh apai ku tadi menantu agi juda indai ku anak iya indai ku ban. Apai ku gaya nya iya meh nya rumah penyu rimbe. Oh nya tadi. Oh nya rumah penyu rimbe. Jarang kau diatu nya agi. Oh ake apai ku nya. Oh. Gayau. Nya. Ini diangkat nya cerita tu. Oh.